Pinngortitap nukii imaannaanngitsut akiorlugit Sermersuarlu isorartugaaqisoq ulluni unnuanilu 45-ni najorlugu inuuniarnaqaaq. Inuilaarsuakkut taamatut angalaniaraanni timikkut tarnikkullu nukittunissaq pisariaqarluinnartuuvoq. Qaammatini kingullerni tusarnaartarunnaarparput arnat sisamat nunanit assigiinngitsuneersut Sermersuarmik itiviiniartut. Arnat angalaqatigiit tassaapput Kau Thomsen Kalaallit Nunaaneersoq, Mie Krausen Danmarkiminngaanneersoq, Susan Frankenstein Amerikameersoq kiisalu Olga Usitruva Sovjetunionimeersoq. Ippassaani juunip ulluisa pingajuani Klaasip timmisartuaraasa ilaat Bell 206 Kangerlussuarmiit Sermersuarmut aallarpoq, arnat ilisimasassarsioqatigiit aprilip ulluisa 20-aniilli Kangerlussuarmiit Tunumiittumit aallartut sumut killissimanersut alakkarterlugit. Helikoptereqqamilu angalaneq KNR TV-miit peqataaffigaarput. Tunumiit aallarassi Hodgkinson Gletsjeri qumukaqqaarparsi, taanna 3000 meterit qatsitsigaaq. Tassuunaqqukkassi ilungersunaqaaq? Ilungersunartorujussuuvoq aallaqqaataani assut. Eqqaamavara ullup siulleq Islandiminngaanniit aallaratta, taava Tunumut tassunga Hodgkinson Gletsjerimilluta. Tassani minngilagut kisianni kangerluanik, kangerlusikkoqarami. Taava tassanngaanniit qummut aallartilluta artornartorujorujussuuvoq, qamutigut oqimaanerpaaffiata nalaaniikkami taavalu qummukajaajulluni. Artornartorujorujussuuvoq ulloq taanna. Qummukajaaq taanna sarajaqaaq? Imatut sarajanngilaq, kisianni tassa qummukajaariarami qamutigullu artornarlutillu, qanoruna, assorunartorujorujussuuvoq. Taava sisoraatigut iluaqusernikuuagut. Sisoraat ataani Angkorami atortoqarluta. Taava taamaalilluta kingumukarnaveersaaginnartarpugut. Ullut qassit taanna qummukajaarsuaq qaqiniarpisiuk? Sapaatip akunneri sinnerlugu ingerlavarput. Ikioqatigiittarlusilu qamutissanik ajattaaniaraangassi? Ikioqatigiittarluta. Qummukajaavallaaleraangami taava inuup marluk qamut ataaseq ingerlattarpaat, ataaseq tassami siuaniilluni taava ataaseq tunuani ajattaalluni. Angalaqatigiit ningiuraat Mia Krausen Danmarkimeersoq. Mia Krausenip una atortorissaarut atorlugu Albertslundimut Danmarkimiittumut attaveqartarpoq. Det er den 45. dag i dag, siden I tog afsted fra Kap Edward Holm i Østgrønland. Har det været en hård tur? Ikke hårdere, end jeg havde regnet med. Ullut 45 angalareerpugut. Sermersuakkut sisorarnerput takorloorsimassanniit ilungersunannginneruvoq. Piffissamili kingullermi ilungersulaakkussaagut. Tassami ullut pingasut kingulliit atorlugit 200 kilometerit ingerlaniartussaavagut. Hvor I i løbet af 2,5 måneder kun har kontaktet Telecom i Albertslund 19 gange. Hvordan kan det være? Sermersuup qaavatigooratta issisiortaqaagut amerlanertigut 41 gradit vallillugit issittarluni. Taamaattumik Inmarsat C atorlugu paasissutissanik nassitsiniartarneq ajornakusoortarsimavoq. Atortorissaarummi taanna seqernup qinngorneranik innaallagialersorneqartartuummat. How is your relationship to the other? I think overall it's pretty good. Angalaqatigiinnerput ajunngitsorujussuuvoq. Inuit pingasut allat taamak sivisutigisumik ilagineranni soorunami piffissap ilaani But I think overall everyone's getting along just fine and we're working our problems out and everyone's happy. Arnat ilisimasassarsioqatigiit tuluttut imminnut oqaluuttarput. Olga Osetrovali Sovjetunionimeersoq tuluttoorsinnaanngimmat ussersorfigalugu attaveqarfigineqartarpoq. Karo Thomsen, angalanissinni nerisartakkasi massakkut tigummiarpat suunukua? Ja, ukua ullaakorsiutigisarpagut. Ullaakorsiutigisalernikuuagut massakkut tikiarnissarput ilimageriaratsigit. Aallaqqaataani annikinnerujussuugaluarpoq. Kisianni uku tassaapput nerisat panertinnikut taava imermik akuinnariarlugu qalatsillugu nerisarpagut ukuninnga akullugit. Seqquluttuarartalli qaqqortarissallu taavalu qallunaatut ukua taasarpaat pemmican. Aajuku assigisai. Taakkuupput Sirius Patruljeminngaanniit pissarsiarinikuusagut. Imaluunniit taakku aqqutigalugu ukua pissarsiarinikuuagut. Taakku atortarsimagamikkit sakkutuunut qimminullu. Imermik akuinnariarlugit. Orsoqartorujussuarmik iluartorujussuuvoq maani issittorujussuarmik, nillertorujussuarmik. Taava sukkutortarniassagatta, orsutortarniassagattalu sukkulaatinik akusarpagut. Sukkulaappagut ataaseq. Taakku ullaakorsiutaasarput kisianni aamma unnukkorsiutit assiginangajappaat aamma taakkua. Taava ulloqeqqanut paarmat panertut. Ukua aprikosit taavalu immussuaq qassi 175 gram inuk ataaseq. Taavalu sukkulaatillu. Nerisat taama assigiiaartigisut qaammatini marlungaanni nerisarisimallugit qanoq ippa? Naggataatigut qatsunnangajappoq. Ullut kingulliit alleqqarsaatigineq ajorparput tikikkiartuleriaratta. Neqi uanga, uanga eqqarsaatigisaqaakka neqi, neqi aalisakkallu nerinissaq. Assut qilanaaralugu. Tassa angalanissinni neqitunnguivillusi ingerlasimagusi? Neqitunngilagut taamaallaat ukua panertitat neqeqalaarput. Allamik naamik, neqeqarpianngillat. Nakkakaatiginangajavittarpagut nerisagut. Taama ullut tamaasa apuummik aatitseriaqartarpusi imeruersaatissassinnik. Aatitsikatannanngilaq taamannak? Ajunngilaq. Kisianni malunnartorujussuuvoq Tunuminngaanniit aallartikkatta taava qullariartuaaratta sermersuup qeqqata missaaniikkatta 3000 meteri qutsitsigisumi apuup aannissaa ajornartorujorujussuugaluarpoq. Kisianni massakkut sukkasoorujussuarmik qalakkiartuaartarpoq. Takorluukkanninngaanniit sermersuarmik itiviinneq ilungersunarneraa? Tassa aallartinnialeratta sermersuaq itivinnissaa pilersaarutiginnialeratsigu eqqarsaaterparparparujussuit eqqarsaatiginikuuakka qanoq artornartigissanersoq. Kisianni soorunami allaasorujussuit eqqarsaatiginikuullugit taavalu aamma misilillugit. Ullut ingerlanerini ilaannikkut nukillaanganartartorujussuuvoq assut. Kisianni ulloq naammassigaangatsigu nuannertarluni assut. Arlassinnik ajutoortoqanngila? Imatut ajutoortoqanngilagut. Anniartoqanngilagut taamaallaat pisoruloortarnikuunitsinni maaniinneqalernikuuvugut tassa taakkua kisimi. Ullut 44 ingerlaneranni aatsaat inunnut naapitseqqippusi, tamanna qanoq misigisimanarpa? Eqqumiitsorujussuuvoq. Soorlu oqaatigisinnaavara sapaatip akunneri kingulliinnguatsiarpoq. Sapaatip akunneri ataaseq qaangiupput missaani. Nitsinni missaani siullermik takoqqaaratta, alutorsagaaratta, alutorsagaaratta, unilluta assiliisaqattaarpugut. Allat isiginikuunnginnatsigit qangarujussuarli qaqqat qimakkatsigit. Tassa taava sermersuinnaq Qaqortuinnaq isiginikuullugu allamik takusaqarnikuunnata timmisartoq eqqaasanngikkaanni. Uumasunik allanik takulluni tupinnartorujussuuvoq nuanneqaaq. Inmarsat Sea misiligarlugu pivusi. Kisianni qaammat marlunngornerata ingerlaneranni 19-eriaanerlusi Telecomimut attaveqartarsimavusi. Sunaana ajoqutaasimasoq attaveqarniartarnissinnut? Arlaliupput. Ilaannikkut ingerlagaangatta imatut seqinnaritsigineq ajorpoq. Seqinneq pisariaqartorujussuugami uuma qarasaasiap Telecomip imaat qanoq tunniussarinikuusaa maanga angalanitsinni misilinnissamut atornissatsinnut. Seqinneq pisariaqartikkamiuk ilaanni seqinnerneq ajorami taavalu aamma issittartorujussuulluni -30, 40 missaa tikillugu issittarami taamaalilluni batterit atorsinnaajunnaartarami taava attaveqarniarneq ajornartartorujussuuvoq. Ulloq manna tikillugu allat ajornartorsiutigisarparput. Angalaqatisilu assigiinngitsorujussuusi tassa arnat sisamat nunani sisamaneersut imminnut ilikkarluarpisi? Taama oqaatigineqarsinnaavoq. Immitsinnut ilikkartorujussuuvugut ulloq unnuarlumi ilagiiginnaavittaratta. Amerikkarmiut ataaseq, russaq ataaseq qallunaaq uangalu. Taamaariarami oqaaseq atornerusarpoq tassaavoq tuluttut. Kisianni aamma aappaatinni, qanoruna, neriuutigisorujussuuara aamma nalunngilara tikikkut nunami pigutta sisorarunnaarlutalu, artorsorunnaarlutalu eqqissivilluta ingilluta immitsinnut oqaloqatigerujoornissarput assut taanna qilanaarisorujussuuara. Russertarsi oqaloqatigisinnaarpianngilarsi. Tuluttoorsinnaannginnami Olga. Qanoq ippa taamatut angalaqateqarluni iluamik attaveqarfigisinnaanngisamik? Uangaasuugaluaruma uanga qanoq artorsaatigissagaluarpara kisianni Olga ammasorujussuuvoq, tuluttut ilikkarusuttorujussuuvoq malunnartorujussuarmik. Taava aamma atuagaaqqamik nassarpugut tuluttuuminngaanniit russisoq, russiminngaanniit tuluttut. Taanna atorluartaqaarput taavalu timitta qanoq takussutissaat aamma atortarlugit. Soorlu timiut atorlugit imaluunniit titartaalluta oqaloqatigiittarpugut. Angalanissannut atatillugu aamma misissuiffigineqarpusi timissigut. Taakku misissuinerit iluatsinnerlutik? Neriuppunga iluatsittoq. Aallartikkattali sapaatip akunneri tamaviisa aavertarnikuuvugut taavalu aamma ullut tamaasa tillernerput uuttortarlugit. Neriuppunga iluatsissasut. Tassani misissuinermi paaserusuppaa Miap arnat taamatut tarnimikkut timimikkullu annertoorujussuarmik aqqusaagaqarnikuullutik. Qamaniititaminik tassami adrenalini qanoq sunniuteqarnersut. Qanoq appartiginersut imaluunniit qaffatsiginersut. Oqaloqatigiissinnikuuisi suut paasisimanerlugit? Naamik, ulloq manna tikillugu naamik. Aatsaat Qallunaat Nunaanni pigineq iluamik misissortussaagamik taakku aaversinerit. Kisianni tillernerup soorunami taakku eqqartortarpagut. Malunnartumik soorlu assorukkaangatta tillernerup qaffattartoq taava eqqissisimaleraangatta annikinnerulertarlutik. Oh, I'll miss the traveling. Susan Frankenstein oqaluttuarpoq angalaneq nuannarisorujussuullugu taamaakkaluartorlu USA-mut tikinnissani assut qilanaaraa uini maqaasisorujussuugamiuk. Juunip ulluisa tallimaanni arnat ilisimasassarsioqatigiit sermersuakkut angalanerat maanngaannaq kipitinneqartariaqarpoq, sermip sinaa taserasaarpallaaqimmat sisorarfigissallugu navianarsimmat. Helikopterimullu Bell 206-imut ilaallutik Kangerlussuup timaanukaanneqarlutik. Ilisimasassarsioqatigiit Kangerlussuup timaani sermip sinaava 15 kilometeritut ungasitsigileraluarpaat. Angalaqatigiillu ullut 47 atorlugit 800 kilometerit sisorarpaat. Arnat sapiitsup sermip sinaavata eqqaanut nuniunneqaramik ilaatigut Kangerlussuarmi politiimit Jan Trysømit tikilluaqquneqarput. Qaammatini marlungajanni inuit ilisarisimasat, ilaquttat nunarsuarmilumi pisimasut allat tusarsimanagit killitsinneqaraq ilaquttanit angusaq pillugu pilluaqqusaaneq. Kau Thomsenip aappaa angalaqatigiit tikinnissaanut Nuummiit Kangerlussuarmut niuffioriartortoq kiisami aamma aappaminik tikittoorpoq. Pissanganartut ilagivaat ilisimasassarsioqatigiit Nuummut tikinnissaat. Nuup Timmisartoqarfiani Sermersuakkut itiveqatigiit pisortatigoortumik tikilluaqquneqarput. Angalaqatigiit Nuummut tikipput juunip ulluisa arfernganni. Du har jo forceret alting de sidste dage, for at nå frem. 50 kilometer om dagen. Tror du det? Der skal du. Ej, hvor er det bare flot. Og jeg elsker rød. Mange tak. Tak. Mit kæmpe ansigt her. Nej. Ja. Amazing, amazing. Like I told all the, we got gold medals at the Olympics. Det er utrolig dejligt. Anguniagarput piviusunngortikkatsigu tulluusimaarnaqaaq. Tamannalu eqqumiitsumik aamma misigisassaavoq. Tupinnaqaaq Sermersuarmiit tikikkattali pisoqangaarmat. Ulapinnaqaaq. Inuit persuarsioqaat tamarmillu pitsaangaaramik uppernanngingajapporluunniit. Paasisinnaanngilarput sooq taamak naasunnatigaluta. Nammineerlutami Sermersuarmik itiviinnerput pingaartorujussuartut isiginngilarput. Det var for meget vand. Vi gik i, Emilie Thomsen, kiisami Karo tikippoq. Qanoq tamanna misigisimanarpa? Nuanneqaaq. Pilluamernarluni. Ullut taama amerlatigisut utaqqisimagatsigu. Pinngitsoornani qamuuna attortiallannartorujussuuvoq. Nuannerlunilu, qianarlunilu, illarnarlunilu. Ernumanikuuqaasi? Ernumanikuuvoq upernaaq sivisuumik immaqa ullut qulit. Tusarnissaq pileratsigit soorunami pinngitsoornata ernumaqaagut. Tusaratsigili immaqa aqaguaqqaarmi aqaguani qaammalluunniit Radioavisimi ulloqeqqani tusarnaarlugu taarpallakka kisimiikkama angerlarsimaffitsinni. Naa, taamaallaat tassa timerassukkaanigami soorlu niaqqunut allaat. Tassa taagorlualeriarmassi tamarmik ajornatik ingerlassut. Sunaaffa silarlussiorsimalluta tutsinnut ajulersut. Qissaserami taanna pinngitsuugassaannginnami. Qissaserami oqarfigineqarsinnaanngilaq immakannerniarit. Immaqa illit siipilingajapparluunniit naammatsivilluni inikisseqqianikuuvunga tusarluarluni pilluamerneq timi oqiliallallu. Soorlu nukillaajummerluni. Suli aallassamaarnani arlaatigut oqartarnikuugami uani ataata sooruna Sermersuarmi isigisartut nunani allaninngaanneersuinnaasarput. Arlaannik pisoqassappat ilaajumaarpunga. Taamaalluni nalunaaqqaarmat ilaasalluni, ilannguttussanngorluni arnaanerni taakkunani. Taava allat eqqarsaat, uani tunniutinnginnami taanna oqaatigiartikkani immaqa piviusunngortinnialerpaa. Pissangaameqaanga taamanikkut nuannaarlungalu ilumut siunniussani taamatut ingerlassinnaamagu. Taava aallartussanngorluni iluatsillugu oqarmat arnat Aamma nuannarisarpara imi. Taama oqarmat. Telefonikkut Panineq Oqarfigamik eqqaamassavat allunaasami nassarnissat. Aqqutaani pissangasaqaagut, nuannequtaalu aajuna uagut Telekommi. Taavalu aamma Berlingske Søndagsavis. Tassanngaanniit sapaatip tamaasa teleximi nassittaramisigut. Taavalu tassanngaanniit uagut paasisarlugu qanoq suna ajornartorsiutaanersoq suullu qanoq pinersoq. Taavalu tuppallersaatigisarparput marluulluta imilu una. Ajunaalernerminni kalersarummi aallartitsisimannginnami ingerlasimassapput sapersimanavianngilaat. Sermersuarmi angerlarsissimaarunanngilatit? Imatut angerlarserunanngilanga kisianni isikkivik seqineq allanngorartarnera, sila allanngorartarnera. Taavalu nipaanneq, imatut nipinik allanik tusaasaqarnani kisianni anorimik tusaasaqarluni taanna silaannaginneralu tamakkua immaqa maqaasissavat. Nammineq sonerullutik oqaatissaat kikkullu tamarmik Kalaallit Nunanittut angorusutatsinut piviusunngortitsisinnaasut kamaanga pisumik qutsavigerusuppavut.